Ani lut khaina na khwlai hai, phung asri simi je dalai khamani. Tamo yakung rok bulai kha, dalai kha, bon tei rojak kwrwi ta. Gaba thangan, o, ang pura jwk som thaka thake jani bo. Ngena nokni tai abo kusum man kungan ang ke thangwi borok bo aro chini, adino chini sigel, yes, tongmani kosoi tamo ang tini jukuri suka. Jai hok, tobo aro sok bikya, hingkai tamo khai a jora rogo jahnai, a jora rogo chwng posting rok chini nokni samung tangnai rokno, karon chini mothani samung tang tongnai, Kaitorni samung tangnai nokhorai rokno, mane, posting o thangkhai chubaina rok, thangwi twnwi rilaiya hwnwi dol khai kha tongthoklai thangma mani abo a jora rogo kwrwi hai nukta. Je chwng thangnai rok posting jaga thangkha ta. Bi bwsai thang, bi bwsai thang, bwra kha yapti rok khe chwng ma thangkha. Hingke moto moto para kaisa hwnani chini SNB o kami simi jaga kha dulai. Hingke o phatar ni agi phaiphuru chini be lama song tong siyama song phaiphuru hingke borok khe bong leader rok khoroksa se mothani jikon rok phano phai hakchal ba. Pata hakchal ni bagwi thangna thangma ya. Jai hok tobo chini tabuk motha o je okti khe practice mani, ani nokni borok, ani mothani borok. Khoroksa Kaitorni samung tangnai, chwng kami o motha o mansa khe bono samung kubun jaga khlai chubainani bagwi, kubun motha o thang chubainani bagwi chwng kami borok, nokni borok thangwi bono twnwi riyano hwnwi jeta kaisa kha hamwi malaimani, kha baksa mani, abo kaisa Kaitorni hamari. Je khe sep chini bisingo chwng manwi tongmani, abo belai khe chwng kwpal kaham wngwi uansukmani. Agio abotwi kwrwi, genuinely aro kebo kwrwi thangwi kok sayano hwnwi se chwng khnamani nukmani. Ang tini belai hambai nang muchungo. Kaka ni mung tamo sino? Abel. Abel na ang yang nasik naikha khe chamjani bo mane kha khong khong ma tong kha. Dara no sokha. Ani ble. Bong nongni bini babu song puila Kaitorni kok sana hwnwi borok thang mano belphango. A belphango abo bo nina beton seton abo kunu sinliya. Aro Kaitorni kok sainani. Hingke o soru soriya, sorry, A B C D, O ka, A ka, A, maro Tripura. Aborok karijak, aborok twlangwi Bible kaisa twlangwi thangnai borok. Aro sakcharni charni abo saimanya. Atwirok chini khochai se map tikhe yango tam tam wngwi aro sogwi. Hwnkhe olo khai bongni dara khai dugrai khaikhe bo dugrai bo tongo. Mane buini phuru phuru private phuru khe phuru khe private phuru to alo bo khe Kaitorni kokno khe saka. Ga kokno uansugwi naikhe hwnkhe tabuk chwng bwswk chini bagwi hwnkhe ano chwng uansukjaknai bagwi emon khe osubida ni bisingo bororok abtwi khe chwngno lama phunuk tong thangwi chwng tabuk eto subida wngkha. Chwng motha tongnai thang hwnwi ba chwng chongkhor wngwi thangwi nokhor thangnai thang hwnwi chini bagwi onek subida. Chwng nok bara rok laina phano se tabuk nok mankha ta. Hai khe nok bara sudu manya buini nok kwcham tamo gual nok abtwi kahai rok no se kunu mote repair khlai nukha rok se chwng ma tonglai karon nok sudu rimaliya chini borok nok kwbang tongya khe. Tabuk khai chwng nok bara nana phano chini yang kubun side o side longdi kubun side longdi kaham no mankha o songni pena rang thangkha borok bo khai kwbangma kaham hinai puji khoroksa nok. Nok phunai mo kaham eba bo jili jili khai ko chini mwnai o phunai nok kaham ebo kaham khe tangjak garo mankha yapti rok khe chini khe available wngmani jora o chwng mane chwng Kaitorni kokno sana thangnai phano wngthung, chubana thangnai phano wngthung, ba chwng motha rok circle rok kisa sanai phano wngthung, chwng kha baiyaui kha tongthoklaiwi samung tanglainani bwkhak ma sak tonglaio. Ba chwng ma bachalaini hwnmani kok ta. Bai abo kaisa chwng khlailaiyano. Aboni bagwi norok bwswk se ani kha lorwi rijak. Ang norokno bwswk se kha thangwi tong. Norok ano bwswk se tongthok rwi, norok tongthok rwi. Norokno twiwi ang bwswk se kung chugo. Khajani takhurok Subrai bai tongwi omo hai khe kwrak khe bachaui tong di. Subraino twi norok tongthokma tongthok. Ang o kok sao, o kok haino hai sao, tongthokdi. Bebak baino hama logwi tongdi, Subrai daktino phainai. Obo hai khe Sadhu Pol Philippian motha chwngno chairok chairok khe kok samano kokrokno chwng tini kisa muitu khlai, mane kha berai naikha khe o kokrok, kubuino chwng samung tangnairokni bagwi ba chwng chubanairokni bagwi obo chwng uansukjaknai kokno berai. Sadhu Pol oro kok samani hwnkhe je bishes khlai Kaitorni motha, motha, motha hwnwi chwng phailaijakha, hwnkhe chwng Jisuni kothoma kahamno chwng mankha, hwnkhe a manmani bisingtwi khlaiwi chwng pirnai bororok ang mo Sadhu Pol bini baithang bini kokno sai tongkha, ang norokno pirwi pirkha, norok bo a lama soino mankha, hwnkhe ang bo je kwthang tongsak norokni norok pirjaknai bororok, norok khapang srangnai kha tongthogwi, norokni tong chamung norokni surima kaham hwnwi khna hwnkhaino, hwnkhaino ang bo kha tongthogwi tongmanani. Aboni bagwi norok selengyaui takhuk bukhuk hwnlaiyaui, mane kha suklaiwi khapang sranglai kha loklai tongdi hwnwi kok sana thangthani o Sadhu Pol bo swijakmani hwnkhe o kok kubui. Abo hai kheno chwng tini o ganani hachwkni borok ya chwng sinilai, amtwi borok ya chwng jotono saimano. Montu agi bahai abo chwng o circle ni chwng jotono saimano. Ba bo saimano o circle ni chini o leader tongnai rok borok bahai bo saimano. Chwng gana gana ni borok hai phano o gana gana ni borok rok bai borok rok thansa khe kha baksa khe teibo samung tangnani bagwi hwnkhe chini nangkukmani kok hwnkhe borokni kokno yakarwi Jisuni kokno ma uansuknai. Jisu dagimani kokno chwng soi soi khe hao ma songlainai. Borokni kokno uansukha hwnkhe chwng kothoma kaham pirnai bo pirwi manglak, yachaknai bo yachak manglak. Kintu Jisuni kothomao jodi chwng bachalai tongkha khe, aro hwnkhe chwng bo mane manjulai tongmanai, hwnkhe chwng samung tangnairok mothao sara association-o chwng leader wng tongnairok wngkha mothani chini deacon rok phano wngkha, chini chonghor rok phano, mothani secretary rok phano wngkha, a kokno khnaui, o samung tanglaimani kokno khnaui khapang swrangwi mannai. Chwng tabuk kha keselo tonglai bwle na. Tangwi chini motha motha rok kha yoklaimani jora tabuk. Chwng surinairokni bisingo kwbangma poder pod, tamo tamo rok poder pod chaya rok bo khnajaknai chwng abai rwma rok bo. Nobo jotono hambai, gami sak sak bo tongthokha, obo hai khe khaiwi manwi mani. Kaitor chwngno jotono kubui tongthung. Hambai chini sir no, chwngno nangkukmani kokrokno, encourage kokrokno sai kwlangkha, hambai. Hwnkhe phaidi chwng paithak, phaisingno chwng thanglai sinai. Hwnkhe chwng khoroksa surimani bisingtwino chwng chini pandano chwng khulok lai sinai. Hwnkhe ang koinai chini circle ni chini pastor chini da Don bo surimani bisingtwi chini pandano khulok lai. Chwng paithago chibai di hinlaiya na. Chini kwplaisa Kaitor nono khulumo tei hambai yapharo, surima bisingo surima.